Mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina Moria si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Seh ka paksana kita ngelakoken PA-nta, tandana labo sibere kai pe ngabat ngolangi kita guna ngerembakken diri man Dibata, ras tetap ateta metedeh ndatken kebenaran KataNa. Amin gia, rikutken aturen si berlaku si kelewet ka genduari, demi memutus rantai penularen virus COVID-19, la banci kita pulung jumpa pedempak ayo. E maka, ersada pusuh ras ukurta tetap guna ngelakoken PA-nta, tek kita Dibata tetap njujurken kiniulin man banta. Marilah ersikap dage kita, gelah bengket kita ku bas PA-nta sekali enda, si penangki lebe ende-enden pujinta man Tuhan i bas kitab ende-endenta nari, ende-endenta nomor 223, 223, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias atendu si enggo tersuan. Igejap kami kuasandu mbelin, si erban kami kerina terkelin. Kam me kap si nggedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Kam kap si nggedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Itampekenndu umur si gedang, rikut ka pe ras ukur si senang. Bas tali gelap iberendu terang, kam si erbansa kami pe menam. Keleng atendu la kap dosi, kuasandu la kap teralam. Keleng atendu la kap dosi, kuasandu la kap teralam. Ertoto kita. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu ngataken bujur ras ermengkah ate. Sebab tergejap man kami, Tuhan, maka labo kepe lit si banci si ngabat ngolangi kami, guna banci nggeluh ngerembakken diri ku Kam, bage pe ndatken pasu-pasu rikut ras kebenaran KataNdu. Paksa enda kami banci er-PA, e bekas penjujurindu jine. I tengah-tengah perbeben kami pandemi COVID-19 si langa erkedungen. Tuhan, malem ate kami, i bas kerembaken ras Kam ndat kami kebenaran KataNdu e. E maka ipasu-pasu Kam kami, alu penampat KesahNdu si Badia i bas kami ngoge bahan PA kami enda, gelah tuhu-tuhu idatken kami e, raduken teman-teman kami, amin gia kami kundul pedauh-dauh daging kula, tapi ersada pusuh ukur kami metedeh guna ndatken kebenaran KataNdu. Pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si labo ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami, dingen Kamlah si ngerana man kami. Kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaran KataNdu e. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Moria si ikelengi Tuhan, nats si jadi bahan PA-nta enggo iaturken sekali enda, ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Lukas. Lukas bindu 2 ayat 41 seh ayat 52. Mari sibuka Pustaka Si Badianta i bas Lukas bindu 2 ayat 41 seh 52. Mari siperdiateken ras-ras nats enda, bagenda kap isuratken. Jesus sanga anak-anak i bas Rumah Pertoton. Tep-tep tahun orang tua Jesus berkat ku Jerusalem guna ngerayaken Wari Paskah. Kenca umur Jesus 12 tahun, berkat ia teluna ngerayaken wari Paskah bagi biasana. Kenca dung perayan e, mulih ia, tapi Jesus tading i Jerusalem. Orang tuana la meteh kerna si e. Iakapna kin Jesus sangana erdalan ras kalak si nterem si mulih i Jerusalem e nari. Kenca erdalan sada wari, e maka idaramina ku kade-kadena ras teman-temanna. Perbahan lalap la ia jumpa, e maka mulihken Jusup ras Maria ku Jerusalem ndaramisa. I bas wari si peteluken, idapetina Jesus kundul ras guru-guru agama Jahudi i bas Rumah Pertoton. Ibegiken Jesus pengajaren guru-guru e, janah isungkunina pe. Janah adi nungkun guru-guru e man bana, mamang ate kalak kerina megi jabapna si dem kepentaren e. Orang tuana pe mamang atena ngidah ia. Jenari nina nandena man bana, "O anakku, engkai maka bagenda perbahanenndu man kami? Aku ras bapandu enggo ndarami kam alu aru ate." Erjabap Jesus man bana, "Engkai maka daramindu Aku? La kin ietehndu Aku arus i rumah Bapangku?" Tapi la iangka nande ras bapana kai si ikatakenna e. Jenari mulih ia radu ras orang tuana ku Nasaret. Ibegikenna kata orang tuana, kerina si enggo jadi enda itimbangken nandena i bas ukurna. Jesus pe reh belinna, dingen reh tambahna pemetehna, janah reh tambahna pe ngena ate Dibata ras manusia man bana. Enda me kata ndai. Juah-juah, salam sehat man bandu kerina Moria si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Sekalenda ngerana bahan PA-nta kerna sada topik, megermet nandangi perkembangan anak. Megermet nandangi perkembangan anak. Sebab kai pe ninta terbelas nge rusur bas babahta nari, maka erta si mbelinna banta i bas doni enda, e me anak si ipelimiken Tuhan ku bas kegeluhenta. Jadi buah kata bas kita nari ungkapen pusuh. Anem gia tentuna labo e ka palas guna merendahken kalak si la ndatken kesempaten ngaloken tuah anak i tengah-tengah jabu. Sebab adi bas Pustaka Si Badia, sangap pernanden si la mupus. Si nterem anakna pe sangap kam, sangap nge kalak si nterem anak panahna, nina ka i bas Masmur. Jadi, bage me harus sialoken kesangapen bas Dibata nari. Tapi labo saja anak si pupus kita tengah-tengah jabu, tapi generasinta e pasti si gejap adalah yang harta yang sangat berharga si ipelimiken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenta. E maka man banta jabu si ndatken kesempaten mpebelin tuah si jujungen Tuhan ku tengah-tengah jabunta, pasti erpengaku pusuhta e kebayaken si la ngasup kita mbeligaisa si jujurken Tuhan, e kin. Anem gia tentu berbarengen ras keriahen ukur e singet maka anakta e Dibata empuna, ras la banci lang ibarengi ras tanggung jawab i bas kita mpebelin-belinsa gelah seh sura-sura Dibata i bas kegeluhenna. E maka sekalenda ipersingeti kita gelah megermet nandangi perkembangan anakta. Janah guna seh kita ku bas pengangkan e, banci kita erlajar ku Jusup ras Maria, si pakeken Dibata mpebelin-belin anak si ipelimikenna ku tengah-tengah jabuna, e me Jesus. Jadi, kerna Jesus tentuna la e si jadi stressing man banta, sebab banci jadi alasenta ia me anak Dibata ninta. Tapi si soroti kita sekalenda bahan PA-nta enda, kuga dage Jusup ras Maria ncidahken tanggung jawabna mpelin anak si pelimikenna, pelimiken Dibata ku tengah-tengah geluhna, mau siapa pun anak itu saja. Puji Tuhan, maka keluarga enda adalah keluarga yang sangat diberkati, so ipakeken guna pembelin anak Dibata si tubuh arah bertin Maria nari, tapi labo anak biologis tadi Jusup. Tapi justru e pe menjadi stressing ka man banta, kuga kepeken kompakna Jusup Maria ndalanken tanggung jawabna enda. E maka mari siperdiateken kerna uga orang tua pembimbing anak. Nah, sada lebe, i bas nats pertama nina, tep-tep tahun orang tua Jesus berkat ku Jerusalem guna ngerayaken Wari Paskah. Nah, jadi ope si e pe siinget maka umur 8 wari baba kalak enda kang bayi Tuhan Yesus ku rumah pertoton, guna ilakoken ritual agama si ipahami sanga si ndai, rikutken agama Jahudi, tandana kalak enda erkemalangen man Dibata, bage ka pemahamen paksa si e me bage kin. Jadi enda pe kepeken keluarga enda icidahken keluarga si tutus kal erdibata. Keluarga si tetap ersukuten man Dibata, keluarga si tetap ernalem man Dibata, ras tetap ndalanken orat nggeluh sebagai bangsa Dibata. Em siidah kita Jusup ras Maria. Jadi, enda me lebe maka kegeluhenta la banci lang usihen i bas nggeluh erkemalangen man Tuhan, man anak-anakta. Em si icidahken Jusup ras Maria. Janah uga patuhna kalak enda guna pebelin-belinsa pe, adi mundur kita sitik ku bas wari-wari sebelumna, malah i bas ngalokensa enda mue tantangen, tapi kai nina Dibata em ilakokenna nandangi anakna. Berkat ku Mesir nina, berkat kalak enda. Anak gia i Mesir pe labo kurang kebiaren man bana, tapi rengken bage perentah Tuhan, duana nande bapa enda mbabasa. Mulih kam, Herodes ndai enggo mate, nina ka. Anak gia mungkin secara manusia pasti was-was, tapi rengken e persuruhen Tuhan berkat dia. Ertina kata gendek, enam poin si pertama kerna keluarga yang bertanggung jawab, si megermet pe nandangi pertumbuhan, perkembangan anakna, Jusup ras Maria, ndalanken kegeluhenna rembak Dibata ras tutus ndalanken orat nggeluh kalak bangsa Dibata, em si lakokenna. E maka, labo saja ia, tapi tetap melibatken anak si pelimiken man bana. E maka tercatat i jenda, paksa umur 12 tahun ras ia berkat. Ras ia berkat, sepengole ia kerinana, berkat ku rumah pertoton, rikutken pemahamen sanga si ndai ngerayaken Wari Raya Paskah, ncidahken nggeluh erkemalangen man Tuhan, sebab Dibata me mulahi Israel i Mesir nari, ras Dibata me si mereken kegeluhen ras kesangapen man kalak enda, la banci lang cidahken kehamaten man Dibata. Janah sepengole kerina, tentu e jadi penungkunen man banta, me sepengole nge gundari kam Moria ras bapa tengah-tengah jabu, mpebelin-belin anak e bagi si ngena ate Dibata, ras mbabaisa nggeluh rembak ras Tuhan, e megermet metenget ndai, guna anakta la kealpaan, tidak kelupaan untuk ikut terlibat nggeluh rembak ras Dibata, em si igambarken i jenda, mungkin. Jadi, tutus ia. Jadi, enda me catatan-catatan kerna orang tua si metenget megermet nandangi geluh anak nggeluh rembak ras Dibata. Ras peristiwa berikutna, kuga kalak enda menyikapisa kerna anak e. Sada lebe, payo umur 12 tahun, enggo umur yang meriah akap sekalak anak ras teman-temanna. Enggo meriah akap sekalak anak ras teman-temanna pe di umur si bagenda, enggo nterem temanna ercakap, ras dia sudah mencoba melihat jati dirinya di tengah-tengah pergaulan temanna. E maka, la ateta mamang, memang Jusup Maria tek kal ia maka Jesus pe ras teman-temanna erdalan mulih i Jerusalem nari. Sampe sada wari la idah, e maka turah ukurna, "I ja ndia anak kami ndai?" Jadi, mungkin enda labo siakap, labo berhak kita untuk menghakimi, menjudge Yusuf Maria. Tapi mungkin sada sisi, dia menyadari anaknya itu dan mengenal dengan baik. Maka Jesus pasti berjalan, megermet nge ia, metenget ia nandangi anakna, tek kal ia ras teman-temanna. Tapi kiniteken si bage rupana, keteken si bage rupana, pengakan pengenalan si bage rupa, la menutup rasa rindunya melihat anak. Enda pe perlu sicatat. Tedeh atena anak ndai kenca la jumpa. Jadi enda pe keberadaan si megati perlu ilumpaken man banta, orang tua. Man maun lalu sangap ka kal kita, lit anak-anakta terajar kal ia, la pe siajarken, terajar ka kal ia, meteh orat nggeluh. Kadang-kadang kita terlena. Terlena dalam arti, ya, anakku terteki, anakku, ya, adi sibaba, terlepas ini adalah Tuhan Yesus sicakapken kita, mulih kita ku anak-anakta genduari, mungkin ntah ai salah sada maka banci maun sengget kita, tek kita anakta, anakku labo ngisap, anakku labo bage, labo bage ateta. Sebab sitandai tempa anakta e, anak yang penurut, patuh, mehamat, tehna siakap njagai man bana, labo dalih meriah ukurta. Tapi ula e sempat terlena kita erbansa la ncidahken ketedehen ate nandangi anak. Yusuf Maria e ilakokenna bage kin, ateta ngatakenca ntah maun. Nah, jadi perenungen nge enda ilumpaken man banta bahwa maun-maun tekta man anakta enda lanai siajarken, tek nge kita. Tapi kai si jadi, la siarap kepeken enggo terlalu ndauh ia ras teman-temanna dalam pergaulannya, sehingga ketekenta ndai banci sada sisi kita dikecewakan. Perbahan lanai, enggo kurang kita ngembarisa ke. Catatan saja, catatan intermezzo, tapi cukup penting. Jadi persinget man banta Moria si ikelengi Tuhan. E maka kai si ilakoken Yusuf Maria? Tanpa mengabaikan letihnya, mulihken ka ku Jerusalem, padahal perdalanen harus terus, tah piga wari perdalanen maka seh, mulihken berarti berlipat ganda kari latihna enda, tapi demi berjumpa dengan anak. Demi berjumpa dengan anak. Kepeken anak si metedeh nggeluh rembak ras anakna, la mperhitungca tek aku bage kam Moria pe kerina bage nge labo iperkirakenndu kelatihenndu guna mpebelin-belin anak-anak. Janah em si lakoken Yusuf Maria sekali enda harus dengan arus balik, seharusnya lanjut banci pedasna seh, tapi mulihken. Adi 1 jam mulihken, berarti 2 jam konsekuensina erlatihna. Adi sada wari mulihken, berarti 2 wari konsekuensina erdekahna kari maka seh rumah, bage kin. Tapi la e iagahken demi ketemu, betapa berharganya perjumpaan ras Jesus si langa idahna paksa si e. Jadi e pe pelumba man banta gelah, ya, kita memang la mau tak-tak nari guna ngkelengisa, tapi memang kin harus bage orat nggeluh orang tua si pake Tuhan guna pebelin-belin anak si pelimiken i tengah-tengah kegeluhenta. E maka idaramina seh ku rumah pertoton, i je idapetina. I je idapetina. Janah kai si jadi i je, idahna alu matana jine kai yang terjadi, anakna lit rumah pertoton ras guru-guru agama. Ercakap ngerana si sungkun-sungkunen kerna pengajaren agama si pahami sanga si ndai Taurat. Em ilakoken, bage kin. Jadi, bas percakapen enda lit turah kemamangen. Ya, wajar saja, wajar saja enda i bas keberadaan enda. Tapi e me, i bas kemamangen e, kai si jadi, yang diungkapkan bukan rasa marah, rawana reh, tapi i bas kemamangenna e mencoba menggargari kai si jadi, terbelas kata-kata, "O anakku, engkai maka bagenda perbahanenndu man kami? Aku ras bapandu enggo ndarami kam alu aru ate." Keberadaan hatinya si metedeh ate nandangi anak si pelimiken Tuhan bas geluhna, e siungkapken. Ya, e siungkapkenna i jenda. Jadi, labo rawana mis rampusna, lang bayangken kita enggo kidaram, 1 jam saja kita kidaram anakta, maun-maun enggo, ya, ayo nter sagi-sagi banci rawanta reh. Adi si genduari kal tah lanai bo mage kin, lanai bo min, tapi si nai enggo kenca lebuh-lebuh orang tua i bas kuta, kesah e telu kali lebuhina la ngaloi banci enggo sikap perligas isediakenna. Tapi gundari lanai bo bage, serlang pe mungkin ras la kesal-kesal. Erlajar kita ku bas Yusuf Maria i jenda, i bas nehkenca. Janah kai si jadi? Erjabap ka Jesus nina, "Engkai maka daramindu Aku? Engkai maka daramindu Aku? La kin ietehndu Aku arus i rumah BapangKu?" Hal enda, adi sepintas sialoken kata enda, tentuna enda kalimat si tuhu mesir kal bas pusuh e ngalokenca. Enggo ndai sada wari sada berngi ka erdalan daramisa, reh ka penungkun, "Engkai kin maka daramindu? Engkai kin maka daramindu Aku?" Mungkin enda pe jadi catatan perenungen man banta. Terlebih kam Moria si kelengi Tuhan. Tek kita kidaram nge kita anakta e. Tapi bas kidaramta e engkai maka sidarami? Sidarami ia renanken e siakap masa depanta. Sidarami ia maka e kal pagi inganta metua. Sidarami ia erdananken ia siakap si ngkelengi kita pagi bas paksana. Sidarami ia ertina kam banci jadi kepentingenta mage kin. Jadi, enda me si perlu ka iusik, tapi sidarami anakta labo erpalasken kepentingenta enda, tapi sidarami anakta gelah ia bertumbuh, rikutken si ngena ate Dibata, rikutken perkembangan si arus jadi i bas kegeluhenna Maria si kelengi Tuhan. Jadi, ula sidarami ke perukurenta, seh maka sipopo ia bagi perukurenta, bagi perukurenta. E maka, ada anak yang tidak pada porsinya, adi la normal dingen la ka pas kalimatna mage kin. Tapi maun-maun ngudasa asa umurna ibabana. Maun-maun metuasa ka asa umur ibabana anakta e. Engkai e, kadang sipopo bagi ukurta. La kita metengget ku perkembanganna mage kin. Anak-anak inga ia, enggo beli lebihna setua-tua e. Tanggung jawab si bereken, pengeranana pe bage. Tentuna e pe perlu perenungen. Lit ka anakta, enggo gedang umur babana. Cakap Karona, rabit pe la beluh. Adi suruh erdakan la beluhna. Engkai e? La sididik rikutken perkembanganna. Engkai e? Sipopo ia, sidarami ia, rikutken perukurenta. Jadi, anakku enda, sikakap atena, ateta. Ban kelengna ateta, la beluh ia erkai pe. Atau ban kuatirta ka kal, sipaksaken ia langa paksana pe. Si erbansa tidak seturut dengan umur dan perkembangannya. Si jadi perenungen, cakap perenungen si harus sirenungken i bas kita ngaloken kata Dibata sekalenda. E maka, jawaban yang benar enggo ikataken rikutken pun, "Engkai maka Aku daramindu, la kin ietehndu Aku i rumah BapangKu?" Jesus rikutken pendilo man bana sebagai orang yang diurapi bage, bage kin. Anakta, ya, e pe tentu la banci lang i rumah Bapa. Bapa yang mana? Bapa sang kaliknya si njadiken ia. Ertina kai? Harus ia nggeluh i bas rancangen tah pe peraten Dibata. Ma e harus siterjemahken enda. Jadi, ula kin erdananken kealpaanta anakta la ringan i bas koridor rumah Bapa ningen i bas erti hidup dalam rancangen sang kaliknya, si njadiken ia, Bapanta si ni Surga. Ula ban alpanta e maka la ia i je. Jadi harus disadari bahwa anakta e harus i rumah Bapa. I bas erti anakta e harus berada dalam rancangannya Allah yang menciptakan dia, labo rancangenta. Maka harus metenget megermet kita ngenen perkembanganna gelah tetap berdalan sura-sura Dibata i bas kegeluhen anak-anakta. Jadi, em si harus sialoken. Maka sulit ngangkaisa iakap Jusup Maria, tapi itimbangna. Itimbangna e i bas ukurna, ras tetap dalanken tanggung jawabna nandangi anak ndai, uga pebelin-belinsa. Adi buahna memang adi Jesus iban contohna, mungkin mesrasa siakap ngalokensa, tapi jenda lit nge cataten i jenda kataken maka reh belinna ia, ertambahna pemetehna, rengenana ate Dibata ras ate manusia. Jadi, mungkin labo si kal si jadi goal yang utama, tapi uga Jusup Maria dalam rasa tanggung jawab tetap megermet, metenget, pebelin-belin anakna ndai, gelah anak e tetap berada di rancangannya Allah. E dage kegeluhenta Moria si kelengi Tuhan, maka rikutken pertumbuhan perkembanganta erdalan min ia bagi si isuraken Dibata i bas kegeluhenna. Jadi, rikutken bahan PA-nta si lewat pe, sinen ka fase-fase pertumbuhan anakta, ras kai ka harus silakoken rikutken fase-fasena, gelah alu bage mbelin ia, la kita kehilangan kesempatan emas ndube si enggo ibereken Dibata man banta, mengambil porsi yang paling besar i bas kegeluhen anakta, gelah ia bertumbuh bagi si ngena ate Dibata. Lebih ndauh, lit topik sharing si iajuken man banta nina, kai nge kelebihen Jusup ras Maria i bas pebelin-belin Jesus maka turah karakter si mehuli i bas diri Jesus nina. Ya, kalimat terakhir e mungkin, ya, sejawab tau keri genda, ia anak Dibata ninta kari, maka la pada si kal si stressing. Tapi kai nge kelebihen Jusup ras Maria i bas pebelin-belin Jesus? Em si teladani sekali si perlu mungkin. Cuba sibereken pendapatta, rikutken kalimatta, si share bas WA grupta, gelah kita banci ertambah-tambah masuken man banta pengangkan kerna nats enda. Berikutna, uga nge selama enda kita ngarak-ngarak anakta sue ras perkembangan umurna. Pengakunta uga kita. Kai nge si perlu silakoken i bas nandai potensi anakta i bas mendukung kemajunna? Cubaken berbagi kita i bas WA grupta, alu bage banci kita ndatken masuken-masuken ras temanta nari, pendapatta pe, pengalamenta pe banci sibagiken man temanta. Silakoken e, Moria si kelengi Tuhan, i bas grup Moria, baik per sektor, baik secara runggun pe, dipersilahkan gelah alu bage mbue bahan si dat kita arah bahan PA-nta sekalenda, Dibata si masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, arah kataNdu kami ipersingeti. Uga kami harus metenget megermet, ras muat bagin rikutken porsi si ibereken Kam man kami. I bas pertumbuhen perkembangan anak kami, gelah anak kami enda banci memenuhi rancangen si mehuli si itetapken Kam man bana. KesahNdu si Badia pengasup kami nggeluhken kataNdu, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna, maka i bas perpulungen, i bas PA-nta, sisehken nge enda persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 124. 124 ayat 2 ras 3 si endeken ngingetken jabunta meriah adi ras-ras rembak ras Tuhan, bage pe adi anakta tengah-tengah jabu megiken kata jadi kesangapen man banta. 124 ayat 2 ras 3. Ipasu-pasu Tuhan mekepe. Maria kal iakap orang tua, adi anakna ngikut. si perkuah, rembak kin rusur ras daginna e. Ipasu-pasu Tuhan daten buah, je malem-malem me ukurna e. Ras kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. Bujur kal isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. I tengah-tengah pandemi COVID-19 enda, si ngaturken kami la jumpa penempak ayo, la kepe jadi abat alangen man kami guna banci ngerbakken diri ku Kam. Ras la kal erbahansa kami kebenen kesempaten guna ndatken kebenaran KataNdu. Banci kami erpea, sebab Kam cucurken kesempaten e man kami. Terpuji Kam, Tuhan. Bagem kelengna ateNdu ncayam kami bas peralinen kegeluhen kami bas kerina paksa-paksa pe. Anem gia lit perbeben e, tangkas simpar si erbahansa la kami kekurangen. Janah tetap banci ngataken bujur. Paksa enda malem ate kami banci mereken persembahen guna kemulian gelarNdu, ras guna kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanan terkhusus bas persekutuan kategorial Moria. Mari Tuhan, tuturi tegu-tegu babai ras pasu-pasu kami tetap nerusi kegeluhen enda, pendahin si arus dahiken kami, alu tetap ndalanken protokol kesehatan si iaturken man kami. Tek kami, Bapa, asa si banci lakoken kami, cukup dalanna ka erbahansa kami simpar i bas keleng ateNdu. La juru kemalun kami ku bas kegeluhen enda la kekurangen pe, tapi nanami kami nge kecukupen i bas kerina paksa-paksa. Kepentaren pe bereken Kam man kami, Bapa, malem ate kami kerna si e. E maka ertoto kami ku Kam, kerna umputen PA kami enda, gelah banci tetap erdalin alu mehuli. Muat bagin ka kami bas PA kami berikutna, ras bereken kepentaren man serayanNdu, pengurus, ras kerina anak-anakNdu, la saja bas Moria tapi gerejaNdu sebelang-belang doni enda, gelah tetap pentar menyikapi keadaan si reh enda, seh maka la ngkurangi kualitas penembahen kami man baNdu bage pe kerembaken kami ras Kam, ras la ngkurangi kesempaten ras ketedehen ate kami, guna ndatken pasu-pasu terlebih kebenaran KataNdu i bas kegeluhen enda. Bapa, i bas paksa enda, ertoto khusus kami ku Kam. Kerna keluarga si tadingken teman kami, kemahenNdu pertua kami, Nande Edi Brahmana beru Tarigan. Gelah keluarga si tadingken megegeh dingen terapul. La celus bas keceder atena, tapi rembakna ku Kam. Bage pe keluarga si tadingken Bapa Roni Barus. Mari Bapa pegegeh ia pulih kerinana. Jenari inget kami teman-teman kami si lit bas pemulihen kesehatenna. Sebuk irawat i japa pe Tuhan mari pulihken kesehatenna. Pasu-pasu Kam ringing kulana bekas tinepaNdu. Angkatken pinakit bas daging kulana. Janah tuturi ras pasu-pasu, tambar tindaken perawaten si sehken kami man bana, bereken semangat ras pasu-pasu Kam raduken keluarga pe. Jenari tetap kami erpingko-pingko ku adep-adepenNdu. Kerna perbeben kami sehubungen virus COVID-19 enda. Gelah min Tuhan banci kami nangtang i je nari. Proses vaksinasi, totoken kami gelah e tindaken si benar ras la punya efek samping. Bage pe i bas kami ndalanken protokol kesehatan sepegodak sepengole kami. I bas pasu-pasuNdu terputus rantai penularenna seh maka nangtang kami bas perbeben e nari. I bas e totoken kami perintah kami ratuken perangkatna, gelah terbuatsa kebijaken rusur guna ngkelini kami kerinana ikuken peratenNdu. Ku Kam kami pengendes ngajari kami ras mendukungsa. Pedauh Kamlah perukun-perukun si atena ncedai, ras tindakenna pe kerinana. Bapa, umputen kerina perdalin geluh kami, dahin kami, endesen kami ku bas tanNdu. Enda me pingko-pingko kami, enda pengendesen kami, sehken kami raduken persembahen kami. I bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, Si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si bere kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Cuah-cuah, salam sehat man bandu Moria kerina, PA-nta enggo dung, Dibata tetap masu-masu kita, seh jumpa ka kita i bas PA berikutna. Bujur.